Людзі хаваюць свае твары за амуніцыяй. Здравствуйте, с вами Дарья Чельцова. Бойцы забежали в дворы и журналисты вынесли на подходы. Зноў вітаем нашых гледачоў на плошчы Пераменаў. Затрыманых дакладна тут будуць дзясяткі, калі не сотні. Цяпер у дзверы кватэры, дзе мы знаходзімся, пазванілі. Мы не ведаем.